Jokka kawan biasa tacica mi de keppa. Kamu kasi lapar ki kasi mau los ko maka. Wasa ku jokka ko tiba ko je kunya-kunya. De kan di kunya-kunya. Ya lebih terus terang. De kan di kunya-kunya. Marakko ti karo ku jelaskan. Kita kunya-kunya anak. De keppa, de keppa, bila-bila de keppa. Nappa na kacero botting lo jokka macca de kamana mallesu mapputra use. Botting baru na mallesu musu utama. Hadirin jamaah, makanya ini yang perlu, Pak Bu, agama, agama, agama. Kenapa? Karena kami rasakan di kantor urusan agama. Wow, engka tongetto calo botting purane, namu dua kalimat syahadat de napa, 2 jam ikuru ku kamara de napa lai. Tapi apa yang terjadi? Oh, kani sere nasso calo benena. Ustaz, loka mala duppi ka maga, loka massala ka maga memang ni. Tau, makkuetu je mala duppai.